Muntina viewers ho jouse nabonchauvin kalemna chibai kahin peuve. Tunia hi Toumun houlimna ina nei diu hintin, tunia houlimpi diu chu ahile Evangelist John T Haokip. Ama toh hin tuni hi opportunity kahin lah lhon ding ahin, tunia hi gamtin choplot thu, inampi sung u le Christianity u chungchang hi chomcha houlimna kahin nei lhon ding ahin, ipi ipi ham ilhahsam nau, ipi ipi ho chu ham tua inampi sung kai u le hichan gei genthei ithoh nau ti ho hi ihin seikhom diu hintin. Chule thil jat chom chom ho jong hung kimix ding ahin, ipi jongle Pu John, hiche lai platform a hin lemna inei uvin ahi. Kipa umin, ale sir, Christianity hi nau hi kum 100 val hung hitan. Theologian khat nahina dola, inampiu hi ipi ham hichan geiya oppress ihinau, hichan geiya sotnem ihinau le, hichan geiya Christian khat kihi a, Pathen hou khat kihi a, ipi point ahi dem? Hichan geiya genthei ithoh nau hi, nangma mudan a. Kipa ume, kasei nom a chom lama kasei dingin, Pathen cha ihinau, Christian ihinau hi asot tan na, kum 100 hung val tan ahivangin, tuni chanin Christian umdan ithoh naipouve, kiti le kisei khel lou ding ahi. Ajeh chu Jesu Christa nungjui ho chun tia chu Christian hung kiti u ahin. Amaho chun Jesu neh neh, bol bol, toh toh, sei sei, abol uva chon ahive. Ahinla tunin eiho Christian ikiti uvin, inun ikhan u hi Christian lampi aho kha lou ahi. Christian kahi tin Pathen in ipi adei ham jong igel pouve. Isei u jongle ingai man nalai uve. Na, Pathen in hitin asei, Pathen lungdei, Pathen dan hi, hitabang ahi ti jeng jong hi Christian kihi a, adou a kipang nalai ahin. Hichan geiya hi Pathen douma a chonte ihi jeh uva, Pathen in eingailut behseh uva, Pathen in jepna eipeh u ahi e. Ale, mi musit ichanna ho jong hi vetna ahile, tahsanna dol, Pathen thudol chun ikitah lou jeh u ahi, Pathen igin lou jeh u, Pathen neidan ichon lou jeh u ahi kiti jongle, kisei khel lou ding ahin. Alangkhat na tahsa lama isei a jongle, kitahna kiti hi ilhasam u ahi society sung, inam sung uva na. Ole. Christianity ihi vang uvin, Christian um ding dol, chon ding dol in ichon pouvin. Christian hina dol dihtah chu tho leu hen, inampiu hi, hitabang lom lom a hi chotnem le sotnem a um lou ding ahi ti pa chu iga seidoh nom uvin na, ki point hoitah nahin pen kipa um lheh jengin. Ale nang jong milui khat nahina toh kilhonin, Christianity ihung hi masang u toh, Christian ihung hi jou uva hi, i moral character u, ihin dan u na. Hi ichan geiya nangman compare thei mudan nanei am? Tu Christian hi nung uva phajo e nati am, ahilou le Christian ihi masang ipu ipa te phat lai chu kitahna ho ana um joi, i society u as a whole a na, society at large a hin aphajoi, nun le khat a aphajoi nati am, ipi tin mudan nem? Kipa ume. Hiche dol a hi vetna ahile, eiho Christian ihiuve ikiti uva, ju ne koi ham tile Christian, tolthat koi ham tile, jonbol koi ham, gucha koi ham tile Christian. Ahile ipu ipa te ho Pathen ahet lou vang uvin, Pathen hing ana het lou vang uvin, amaho hetna dol in Pathen hetna khat chu anei uvin na. Kitahna anei uvin, vaiju kiban uvin, ahivangin society u akipohnau chu kitup chan hi chu jana respect khat le khat na, lamkai jana ima umin, hitabang chun society hi nasatah kigin le kijana chu ana nei, ana kitahna ana chepi jeh u chun i society sung u chu mi musitna chang be lou piu chu. Okay. Christian hi masang sang, Christian hi masang uva chu mi jana ana chang jo. Morally a jong amaho chu ipi ham vetton thei tah ana hi jo chu na. Hinge. Tua hi Christian ikiti uva na. Ahivanga chu thil eiho Christianity ihinauva vetsah thei ding umlou. Ahile, hiche tabang vetton thei tah ipu ipa te ho chu itabang kihilna nanei uva hidem? Hitabang a hi Sunday niseh le na. Christian te Sunday niseh le kihil u chu na. Sunday school kei uva, ale Sunday niseh le chun um ding dan, chon ding dan ho ikihil uva, maicham a ikihil uva, jingkah nilhah taona iman uva na. Pastor ho taona ikimansah jing uva, maicham isem jing uva. Na. Ahile ipu ipa te ho chu maicham ho la ana sem pouvin na hitabang chun. Kikhopna ho la Sunday niseh hapta khat weekly a la kikhopna kihilna thuhilna ho anei pouvin. Ipi ti ahi dem? Ikihahil lai chan uva ingol cheh cheh ham ipi ti ahi dem? Chulai kah chu. Umdan hi. Tua hi a practical hilou a, a theory lang joh ngen a hi imachal kha uvin na. Masanga chu min practical mong mong a kigin kija ti jong le ahen khat chu, adin doh masanga ahilou le thu asei masanga anoi a chu mo pau pau lou ve na. Hiche a chu min ahen in athusei vaihom khat chu akina khat nom jong le, ei, boite ho kina hen ti le, ahen khat thusei chu angai chu. Oh, okay. Ata chu ahen khat hung pau doh le, nati ham ti ding jo na. Nang tehse kithim. Nang tehse kithim ni man he pui ti jo chu tulai kha. Acha. Hiche tabang society chu ahitai. Tulai hi kijatona jong umlou, eima chang kichihsahna ahi. Pathen thu isei jong le, thip mai thip thei u na. Ahivang practical a mu ding aumpoi. Christianity hi masang u toh, masang jep toh, tu Christianity ihi jou society u dinmun hi, leiset khantouna jong nasatah in ahin phat chu ahitai. Ahin akikhel kha imu chu ipi ham itile, masang lai a chu, kho le veng a hi, koiman kot chabi jong akil poi na, koiman tala ho jong akhai lou ahi in. Hitabang a chu in kot kihong kapeh pu jong le, mihon, gollhang ho khosunga um nai, ati uvin na. Ahinla tu khang a hi, ei, gollhang ho um ve, kot chabi kil uvo, kiti ahi tan, akikhel dan pa chu. Hiche Christianity hi jou uva hi, in chu kikhom a che ding jong hi, i family pumpi a kiche ngam talou chu. In ngah ding khat beh kidalhah ngai dan a um ta chu na. Chomcha khat i mit hei kah jong ipi ham hoilai lai na kivut hom a, thil dei dei na kiputdoh thei ta chu. Hia chu Christian society hi ve. Hiche puma chu i gah vet na hile Christian i hilou lai pau society chu lhangei um jo chu nunkho khankho a na. Chule chondan khandan ho ahi. Hitabang society hita jeh a chu, eiho mimol pen in i vet jing a jongle i kidah thei uva hile, Pathen vang chun dih i sah lou diu vang chu. Na, masa na ta ba hi. Hia chu Babylon te ho jong chu, Pathen in ipi jeh a manchah u ham? Israel te Pathen thu anun lou jeh u chu na. Amite ho Pathen in adei banga achon lou jeh uva chu Pathen in, Pathen helou mite chu, nam mite chu khatbu a aman a, amite chu aden hi chu. Hiche lai tah a iga sei chu, ale tua Kuki te hon, i nampi uvin gal i nei u hi. Tua hin Christianity hi politics hilou vin na. Christianity hi iti na suhbeh thei am? Christian hinkho ahi ding bangin hing u hitin, kitahna nei u hitin, kingailu u hitin, kijatona um hen lang Pathen ging leu hen. Pathen in iti jongle hiche nam chu donse lou a koi lou ding ahi. Deuteronomy bung 28 chang 13, 14 na, 13 langa hoi vet na hile. Pathen thupeh dungjuia, kasei dungjuia nachon uva ahile, amei ga kapansah lou, aluboh a kapansah ding ahi ati chu na. Chuti ahile Pathen nam lhen khat kihi a, Pathen cha kihi a, Christian kum hijat hung kita a, mi sotnem le mi musit le muda a kichang chang jing kiti chun, ichon inun ikhan chu Pathen deidan toh kitoh tapoi. Tina ahi na. Ahile tua Kuki nampi igenthei ilengvai nau ho hi ivet na hile, kei vang chun Pathen in eingailut behseh uva, ikisem phat uva, ama kom ibel theina ding uva, Pathen in namdang ho, Pathen helou ho hi, Babylon te amanchah a mite ho, Judah te, Israel te ajepna banga chu na. Eiho jong hita chu eibol uva kalah ahi. Okay. Thu kisei khat kaja in na. Hichu chu, thulam leng ahi bouvin na. Thulam leng ahi bou kati chu, koipa ham hile Chongkhoning sei sei kasei ahi ti dan hile na. Nepali hon, kei Thilmanbi te Pathen ahile vang kahou lou diu ahi ti khat na. Khat asei uvin. Hia chu, chuchun ipi avetsah ham? I Pathen u chu dihlou ham? Ahilou, ami ho joh chu dihlou ham, ipi ti ahi dem? I Pathen u chu dihlou hilouvin, ami ho chu kidoi lou hi chu. Ajeh chu ipi ham tile, tua nasei banga chu, ken jong kajah kha jeh hin Nepal langa missionary eimi chi ho na. Asei, tua nasei bang banga chu. Pathen thu agasei ahile. Manipur a Christian ho Pathen ahile seida tan ati ati chu. Ipi jeh ham tile, Christian ho chu ju akham uvin, akidel uvin, akinah uvin, akithat uvin, ati chu ahet u hi chu. Hiche a chu, hiche Pathen chu ahile, keiho koma hin polut ding ti chu. Um thei mama chu na. Ajeh chu, amaho jong Pathen akihou uva lunglhaisel a na, Pathen khat chu tahsan tah anei uve. Hitobang a, ami vatton theilou. Ahivanga gasei ho hoitah a sei chu. Chu theilou chu. Live the gospel. Tin na. We have to live what we preach. Na. I hinpi u ngai chu. I thusei u chu i hinpi u ngai hin. Hia chu Christian kiti uva Sunday ni si dai vo uva na. Sunday school kei uva hoi ta, Bible kichoi smart tah tah i chi uva, ahivanga chu, houin pam langa chu, man thei kihi lou chu, bazar a chu na. Chi chu na sei le jo, ka sei nop khat chu. Jesu Christa ministry hi kijui thei hen lang hile, lolhinna i nei diu ka tahsan chu. Jesu hin asei khat chu, abol a, abol ho chu asei. Acha. Na. Very good point. Eiho hin, i sei uva, bol lou. Pastor khat pan guchat lou ding pulpit a sei le, acha. Ina bengkong a kihen chu, an nei pin na lha chu. Mi jousen ahet hin chin na. Ahile chuphat na ina alhun a nom talou, ina chu um dan chu lhun lhun le, bol cha din nom ta ne khom din na, ti di a gu thil pastor khat jai tabang chu. Ole min a, min sitna ding a mo sei sei hom na ka he pon na. Ina anom lou, alhun phat na, acha hen um lou phat na chu, hui langa um hitam ti le. Guchat lou din na sei chin ka lha tai ti chu. Hui a. Mi a dinga kisei chu mi ati sina. Eiho hi Christian hi nauva hi, i thusei ho jouse hi, i bol lou gam tin, i ngapchat lou ho chan gei kiseina, i jol jou lou ho. Jesu vang chun, abol cha cha asei a, asei cha cha abol. Hiche jeh a chu lolhinna hi anei hi an, hi even na. Okay. Tabang chu hi di do. Kipa me sa hi e. Chu tabang chu hin na. Pulpit na smart tah thu kisei na. Nal jeng jong a kisei jing ngainom mam na. Ahivanga pam langa achom beh kihi. Hiche, hiche, hiche. Hiche tabang chu ahi. Hia chu, hiche chondan pa, hiche lungput pa hi, pengthahna dihtah i nei lou uva, transform hi lou uva la vang chu na. I neh ban u, i neh be nalai diu. Henge, henge. Ale, hiche chu factor khat ahi tan. Ale, i nampiu boina hi Christianity toh khamthei guithei na, khamna thei ho. Khamna thei number 4 ho, drugs ho a kiveina ho hihen lang, kani lei ho hijongle. Hiche hi nasatah in nampiu hi asukha in, asukha poi ti pou te na. Kani lei lou hon jong Pathen in a-oi atia alhoi poi. Jongle, min abol jeh le, common jeh ahi, bol kha tampi um ahi. Ahivang soma khat jong apeuvin. Ahinla, kani chu apahcha dih pouvin ahi. Na. Ahijongle, alou thei louva, mi jousen lho tah jeh a chu, soma khat jong chu, koi khote ham khat chun, soma khat jong apeh lou u, kani lei lho um a le upa jong ordain abol lou u, hita chu khu na kiboi, kam sih sih ana hiuvin na. Ahivang chomkhat jou uva hi ahaosa te lang ho jong ahin lho uva, ahung kibol bol phat chu, alhou ngen chu ahung hi phat chun, atamjo ahung hi phat chun, abol thei lang lang hon, ahin lho phat u chun, houin a soma khat pe lou lou, kani lei bol a soma khat, kani soma khat pe lou lou, ati kit tauvin na. Hiti chun masanga ana lhou uva upa ana kai lou ho jong chun, nasatah in complain abol kit tauvin na. Hitabang khu ho jong chu aum in. Hiti ahi a chu, i society u toh i Christianity u, i vet na hile hin, ipi ham khat kichoh pol ahi tan na. Neh thei talou. Aning tabang ahi tan, chompol ning tabang ahi tan. Ale, kani bol ho le drugs ho hin, ichan geiya i society u image hi, na, i Christianity image u hi, ichan geiya asuhmo lam. Nang mu dan. Henge jong, hiche chungchang a hi vet na hile. Tampi kisei hih jongle, akichen soh kei ahi na. Ajeh chu ipi ham iti le, khamthei thil hi tu bana hi tia hi iche jing uva ahile, i galte hon ihung sat hih u hen lang, ihung dou hih u hen lang, ihung kap hih u jongle, eiho hi, hitia hi ikichai diu ahi. Exactly. Tijat um tah ima ban u ahi. Gollhang hoi tah tah, nungah hoi tah tah, kineppi um tah tah ho, igel phah lou chan chan mi khamthei a ngui gam ta na. Khamthei hin gamsung hi alu ding ahi ta, hiche hi asuhbeina ding hi kin adang aumpoi kati chu. Asuhbeina ding hi inam lamkai ho bana chu apoimo ding sina. Manchah toh thil hi min na toh ahile chi ahin na. Inam lamkai, thingnoi lamkai hon, alangkhat na akhana dan. Asei ji vang uva, akha tah tah lou chu. Thingsan a sei ding ana. Akha tah tah uva, tah tah tiu le, tua jani WhatsApp a kasimna a chu. Thingnoi lang ho, koi ho party tam chun. Anung bol bol, hitabang bol ho chu, akimat ba ahile, ti ho an sei, chi chu, abul tira panin bol u hen lang hile. Amat doh doh jong chu, khatvei ngaidam u hen lang, chance pe u hen lang, nakimu kit na, hitabang nan bol kit, najoh kit le, vang ngaidam talou ding ahi ti hen lang, warning piu hen lang na. Chuchu ahung kibol kit teitei ahile, asei dungjuiyin capital punishment hin jongle ipi jongle kahepoi na. Okay. Khuti hen lang hile min agin ding, kichat ding, hiche ngahna khat chu um thei ding. Oh, solution kani khat lei ho, drugs ho angahna ding solution chu thingnoi lamkai ho na. Kitah tah vai ho. Henge. Hiche hithei pen ni ten political leader ho, houbung lamkai ho, pastor ho in ijat sei jongle hithei lou. Ahi pen ding chu i thingnoi lamkai ho khut na kingai kati chu. Okay. I thingnoi lamkai ho in kitah tah a chi hen chepi uva, abol bol ama hile, tia capital punishment ahin pe chet chet le koi ham bol ngam ding na. Hiche chu hi bou chu. Ahi. Ale drugs le kani ho hin i society u hi ichan gei a tohkhah nahet nam? Hiche nasatah a society hi atohkhah ahi e. Ajeh chu ipi ham tile, khangthah tampi lekha jong sim ngap talou. Na, ngui gam ta chu. Ahiloule, sum anei lou phat un le, guh ding ahol tau chu. Hiche ho chu i khompi u, i future uva i khompi u, nampi din, nampi khompi a hung pang ding, houbung a vaipo ding, lamkai ding, kiti ho chu tua, akhamthei a kisalal gam u ahitan na. Nasatah a i nampi u hi, le i hou, thulam houbung lang jong nasatah a su. Ahile, hiche chu um jongle, i gamsung u, mi sum le pai nei a, jeep le car nei uva, building hoi nei uva hile, ipi, economic hoi pou le, alangkhat na pha thou hin lo ham? Chuchu alangkhat na chu apha nai na. Ajeh chu, kichihna kinei hi hen lang, hijongle, sum le pai nei a, jeep le car nei, lou hoi tah tah nei le, pha nge hi diam? Ahivang chuchu sot lou ding ahi na. Chihna kiti hi apoimo in, nampi dindohna ding, kitahna apoimo in, Pathen hetna apoimo in. Hiche chu umlou ahile, in le lou ho chu chomlou a kichai ding bou e. Ale mi ho hin asei dan uvin, kani jong hampa anche ahi na. Pathen sem ahi. Bu a jong khu ju kisem ahi ti. Na. Hichu. Bu jong khu ngol tang vo, ngol tang vo kani na kham u. Ti na sei jiuvin na. Ale bu jong ju a kisem ahi a, anchang jong aphalou. Aphalou a bol thei ahile kani jong chu ita chu justify thei ham? Kani vang hi tia ga justify bol thei ding in ka tahsan poi e. Masang chun, ina het masang u chun, iti ti ham, ima lou a na kigel ahi na. Ahile, in hetdoh uva pat na hi, i nam sung uva hi vet le, lou natong ho jousen, masanga chang lei, bu le bal, chang le mim, ana kicheng a, i lah kham kham a mi lung oi a kitahna hinkho jong ana um a na. Ahile hiche Pathen phattheibohna mu chi hi, kati na kimu vai gei val e ti uva hin seilou hi i ga vetna ahile. Amaho chun atot jong kisa mai thei u hin, kin vang, asei khel mama u hi e. Hiche hi Pathen phattheibohna mu chi ahipoi. Pathen in leiset asem a chu mu chi chi vo chu alhingkei a sem chu ahi. Hiche hi khamna thei a bol ding ahimhim a chu Pathen in choice eipeh u hin ase apha bol theina le bol louna ding chu eima se le pha hetna conscience a Pathen in eikingahsah u ahin na. Hiche a chu eiman apha ikilhen ding ham, ase ikilhen ding ham ti bou chu ahin. Ase lang jouse chu thina manthahna ahi bou ahi na. Okay, sir, hiti khat nom e. Tua anchang jong chu ju a kisem chu na. Chule, sugar cane ho jong khu ju a ki convert kibol thei chu. He kibol thei. Ahinla, hiche va hin intention apoimo, attitude apoimo, hiche va hin. Anchang chu nangin hinna dinga, bu dinga, nalho ahile, hiche chu well and okay, pha chu. Ahivanga hiche anchang chu ju a sem gun set dingin, leiin lho lho jing le chun. Hichu nanga dinga, ahoi. Intention chu dihlou ta chu. Adih, Pathen dih dan hitalou na. Kani jong chu ase hilouvin. Pahcha hoitah a ikitua na. Decoration dinga ikitua jongle. Pha chu la, hoi chu la, ajep hoi chu la, gamsung jep hoi chu la. Ahivang nangin natu khu ipi dinga natu ham itile. Mi khat in, hoilam khat na, nai nalah teng le, hoilam khat a khat in process abol ding. Chong chu lhangphong a napoh ngam lou ding, guhthim thim a napoh ding. Khat in imandoh inte, government hon, police hon imandoh inte nati ding. Ta chu government in jong aphal lou. Ta chu phal louna sasa amahon ipi gabol ding ham itile, chu number 4 lan sem diu ahi. Na, hiche chu na ahet jeh a, value um ahi, nahet jeh a nabol ahi. Na, pahcha lei dan hi tampi kitu le chun chu setna umpoi. Ahivanga, nangin number 4 ho drugs a nabol a na, chu sum muna ding kiveina a, mi hinkho khat thina dinga nabol ahi. Hiche chu aphalou ahi. Hiche, hiche. Ahile, mihon narrative aum kit in. Tua hi, hiche black money hi jeng jongle. Na, white money a i convert na hile. Ipi setna um am? Tekahna banga chu. Ken kani kabol a. Hiche kani sum a chu thilse kibol louva. Anchang kakichoh a, me kakichoh a kahinna dinga. Na. Ti loi um e. Kachate school fee kapeh a. Ti loi jong um chu. Ahi chu hitia chu iga vetna le chu alona kilom tho chu na. Ale hiche chungchon a chun. Hiche black money pa chu white money a, na. Hiche black money imu a chun missionary kichom hen lang. Na. Ma chun lhagao mangthai tampi hiche sum ho chun gahuhdoh ta le la. Itobang ngaidan anei, ajou a kasei pa ta chun. Alangkhat na chu phatah vang chu abang in a. Ahinla Bible in asei chu, lampi khat chu lamdih bang in akimu in. Ahinla atopna thina ahi ti huipi asei nam na. Ivet nai le chong chu sum le pai black money chu white money thilpha bolna in kimang thei jongle na. Hiche ahung kimu a chu ei chun kiphatchompi hita chu. Icha inao jong lekha kisimsah a, inchen louchen jong kisim a nom kisa chu. Na. Mi jong kipanpi jou chu. Aphatna pha bang chu. Ahivanga, ahung kondoh na le, ichan geiya effect aphat louna um ham ti vetna hile. In kipana a, inei vanga, phatchompi a inei vanga, mi tamtah kana hi chu. Exactly. Mi tamtah insung kitoh louna. Mi tamtah in guhchat. Asum akichoh jou lou jeh a. Hiche alou chu aneh khah tah, addict ahung lhah tah jeh a chu. Ngol thei talouvin, achohna ding sum la nei talou jeh a chu, upai dang neilou a guh ngai ta chu. Okay. Mi a hiche chu. Ei a dinga chu, white ahi a, an hoi chohna vanga chu, agalhunna khat na chu, insung tampi chu asuhset thotho tina chu na. Mi tamtah kana. Okay. Chulai point chu kichen. Ale, hiche kani sum a chu missionary kichom ta hen lang. Hiche missionary chun Pathen na hat hat in gatong ta hen lang. Muthim gam gasalvah ta hen lang hile. Hiche chu Pathen in itobang mu dem hiche sum chu. Ahile, hiche kani sum a soma khat kipe a pastor ho lo kipe jong kho. Asim nam behseh lou dan chu na le. Okay. Anom mama jeng in aban na che kit tin. Ale, ajo langa nahin sei, comment khat nahin bol a chun. Inam pumpiu hi Pathen henga ikile kit diu natin na. Ale inam pumpiu va Pathen henga ikile kit na diu hi. Tu phat hi Pathen in nasatah in kouna inei uve ti chu mi jouse hin tahsan na inei uvin na. Ale mi jouse in ikounau hi GMFDI muna ikounau khu. Hiche lai khu Pathen in ikounau hitam. Itobang ngaidan mudan nanei em? Pathen in hiche lai muna khu ikounau mi nam pumpiu. Ahilou le itobang kouna ichan ham nangma mudan a? Keima mudan in vang hiche lai a kouna khu Pathen kouna in kala thei poi. Ajeh chu, WhatsApp a hung kisu ho kaga ve jeh a hile Pathen thu toh kitoh thei in kamu poi. Ajeh chu ipi ham doi bom a lhap ho jong akimu in na. Khao alom a, aban ban a lhap u ti ho ipi ipi gamtin thu tampi asei ken kahethem jou poi. Ajeh chu Bible ivet le Bible a hin doi thu kilhapna kamu poi, kasimdoh kha poi na. Hijeh chu hitobang ho muna khu Pathen in amite eikou diu tahsan um poi. Iti dol a eikou ham Pathen nam pumpi hi? Pathen in nam pumpi eikou nau hi, kahenga hung kile kit un ati ahin. Kahenga hung kile ding kiti chu, kineosah a Pathen kom ibel uva. Ichonset, ichonnam lhah u dihlou ho jouse hi ile lhah uva. Pathen deidan chu ihol diu. Pathen in lekhabu thenga asei dungjuiya, Jesu in jong John bung 14 chang 15 na, nei ngailut le kathupeh jui in ati in na. Pathen hou khat, Pathen cha khat ihile, Pathen thupeh jong hi kholtoh a, ahi ding banga jui ding hi chu. Tun example a sei dingin, Pathen thupeh hi vannoi leiset a Christian jouse hin kijui tale. Christian jouse katin na. Mihem te ho hin Pathen semsang ngan, Pathen angailut ngan seng ive. Hou hen lang, Pathen hou hen lang, Pathen hou lou hijongle. Pathen deidan a kichon hen lang hile. Cha hin. Ipi ham, kinah kibol la um talou dinga. Guchat lahchat la um talou dinga. Jail ho jong ngai talou di chu. Police ho, sepai ho jong, security ho jong din din ngai talou hin na. Atu hin Pathen thu la, Pathen kahou e tin, Pathen deidan in ichon pouvin. Pathen hot lam lam hin ichon tauvin ahile. Hichu hin Pathen toh eikigamlhatsah tauvin na. Hijeh chu hichu ho jouse a kona chu Pathen in hung kile kit un kahenga. Okay. Keima deidan na. Tia ama deidan chon ding ahi ko. Na seidan chu, amun, GMFDI mun khu gajot ding tina hilouvin. Eima mimal a lungkisihna nei ding, eima mimal a chonsetna ibol ho lungkisih a Pathen ibel ding. Bible dungjuia. Bible ivet uva na. Bible pa ikipuisah diu pa chu. Bible pa ikipuisah diu jo. Pathen deidol. Na, Pathen dei lampang hijo ding ken jong tahsanna kanei e. Hiche chu hintin, amun chu GMFDI mun a Pathen kouna pa khu, hiche pa khu fake ahi bouve na. Atahtah chu Pathen in mihem mimal a ilungsung uva, lungkikhelna inei diu pa hi. Pathen in nampi ikounau dihtah hin, nam pumpi uva Pathen Bible a ikile diu pa hi, thudih ihol diu pa hi, hiche hi Pathen eikounau ahi. Ti pa chu ahin. Ale, GMFDI ahung um a pat in doi le kau ho jong hi nasatah in ahung trending kit in na. Ahung lar kit jing in. Tichun chapang hon jong doi le kau ajah lou nau hi kum ijat ham hi ding ta chu. Kiheimil gu ta chu na. Hivang amaho koma kau ho ahung kimat mat na hile tu hin chapang ho jong kau ipi ham ti ho ahin het kit u ta chu. Ale masanga keiho neo lai jing a jong chu, jan la hin, nilhah lang la hin kau mei ho na. Ahung leng jiu a mol chung hoi vat le. Ta chung kibom jiu a, hung kithe jal jiu a na, mei ap leng ho na kimu ji chu. Ale nangin kau ho tabang hi, itabang experience na nei kha e? Hitia sei ding chun kau hi, tehse hon ana sei jiu na tah ba chu na. Tua ana sei bang bang a chu ana kihe a. Tah jong na kitahsan tah ba ahi jan le. Meikong, mei am hung leng a kithe jal a ti ho chu. Kijang kicha hi e. Kicha. Ahinla. Mihem khat Pathen in kau se dingin asem hi, Bible a kimu poi na. Ahinla, vana kona thungai lou, vantil gilou ho, Pathen douna chon ho, hung kum lho no lha a um ho chun, hitabang thil ho hi, mihem te hon ikihil dan dungjui uva, amahon action a ahin bol jiu le, hiche chu eihon, hiche hi, ahi ti chu itahsan thu ahi na. Ahile, video masa jong chun tampi kana sei tan, kau se chungchang le, kau se treat ana bol diu, ana bol ji dan ho hi, tampi kasei tan, na ngai nailou le, episode masa chu na ngai in lang. Tua hi Sir John hi ama hi, ipi ham, khang upa diu lang jong, eiloi sanga chu, ahung hitan, hetna jong tampi nei diu hin. Ale Sir, kahin doh nom chu, kau se thu hi, tulai hi, nasatah in akithang kit tan. Ale masang lai nangma het dungjui a hi, kau se hi, ipiti ana pun thei ham? Kau se hi iti na kilah son thei dan a ana sei u ham? Ajeh chu, kau se kiti hi ajou a nan sei bang chu Pathen in asem poi nati chu na. Achi mong mong a Pathen asem poi nati chu ken jong masan kana sei tan. Hiche chu ahi, Pathen in asem lou ahi ahile, mihem chu iti kau se hung so ji dan a chu, ini ngaito ham, ipu ipa te hon na, tahsan lou la chu, nangma het. Ahi chu kaga sei masang chun, hiche thu ho hi iha sei chan in na. Ipi ham khat ithoi la kho chi ti tabang a hi um, thil um in kahe. Ahi chu thil ho thu jong chu um dan chu. Pathen hi ingailutna, Pathen thu iha sei chan a, Pathen toh kinaina um e. Thilha thu chu naha sei chan a, thilha jong hung thanom ding na, hung nai cheh cheh ding ahi e. Hia chu hiche ho hi, hithei hen lang, thilha thu kau thu kithoi kisei sei da le vang chu kei kadei ahi e. Ahi pi chu le thudoh khat nan nei ta ji chun na. Kagel dan le kahet dan kaneo lai a pat a kathil het ho in sei ing kate. Kau se khat le kau se lou khat chu ahung kivop teng le, lah baicha, bailam cha lah thei ahi jeh a chu ipu ipa te hon jong, ana jah nom lou, samthi jeng jong man khom da dei lou hi na. Chuteng le, kei bang, eini chu golcha hitai na. Kei hi samthi man khom lou da ti chu. Tua kau se khat le samthi, asam a kipona chu. Kau lou khat chun ana kipo kha ahile, ama chu kau suh thei tina dan chu. Henge, hiti chu masanga kapi kapu te hon ana sei jiu, kana ja ji e. Aman chu ipo po ahile, item kipotna thi jong, athi vun ho ko bang chu ga po kha le, cha ko na kila te. Aman chu AIDS na ho na. HIV kila, HIV ho. Type ti mai. Kilang hi chu sei dan chu. Chule, hitia chu kivop vop ma hile, bailam cha lah na thei chu. Hung gih khom ta na. Hung gih khom teng le, ipi ham neh khom, don khom, ta sam ti hung kimu. Hichu jouse chong hi teng le, bailam cha kilah thei khat. Kahet khat chu thusim tabanga neo, kaneo lai kana ja khat chu. Chapang khat hi aloi khat toh hita chu kivop vop mai hin. Ahile, ama chu nikhat hi in ahung tan. In ahung chun anu chang suh chu, masanga chang ta kisuh tho a chu, tulai chu umlou vang na. Ta chang suh phat le kihui ji chu akenga. Hiche akenga anu na aga hui ahile, apon ve chu ita khom ji ahi jeh chu na. Amal bang lah chu. Aga mu kha chu acha chun. Os kanu mal chu duchat um to ven ti. Ahi chu chu ahile, anu le apa hin, adihlou khat um tai ti ahe ji u chun na. Apa chun ipi abol am ti ahile. Ama akeng teni ahi khao a khia, bungbuai in kama khai a. Anu hi malcha, sap malcha lhut. Cha chu, cha sap malcha lhut chu thuh jou louvin. Ana ahin, tangnam tabang hung leng lha. Hicha kon chun apha tai na. Akao chu pot tai ti chu. Athusim a kana ja ahi, chi chu ipi atah ham ipi ham jong kahe deh poi. Chule anina a chu kan neipi Garo ahin na. Amaho belief khat in sei ta ding e. Garo ho culture na. Ka Garo ho culture le belief ma kao kilah thei dan chu. Kao khat toh na kivop ma, na loi a na sem ahile. Mun khat na, na um khom, na imu khom an tai e. Thilse na bol hon e ti na hi poi. Jan na imu, na lal chun, na kijam khom, na imu khom an tai. Ahile nang chu atheng na hi in, kao na hi poi. Na loi nu, na loi pa ham khat chu, kao chu na hi ta ahile. Amaho belief chu. Akao chun, kal sagi, vei sagi, ama hi akal lha a, achil, akamai tham khat, aga sit khum le na. Kao si hi da ve he ti chu. Amaho belief chu na. Chi chu ahi in. Alang khat na, eiho tahsan dol ho kihilna ho le, ipu ipa ten na si ho khat chu ahi kit le. Kao si pasal hin, kao si numei khat akichenpi a ahile. Cha neilou le, alah lou. Cha nei jong le numei anei lai chan sia chu alah lou. Numei pasal anei phat le vang chun, kao si hina chu akilah e. Ati na. Chi chu adih adih lou kin kahe poi e, ipu ipa te ho, masanga kaneo lai pat na kana thujah khat ahi jeh a kan sei ahi. Chule, numei vang chun ahile, apasal pa in bilha ha, apha pha a chu akilah ahitai kao si hina chu. Hiti chu kana het dan ahi. Ale, chuba in bilha ti chu ipi aseina ham? Neipu, ajipa, pasal pa kot alut lut le tina hita chu. Amasa video jong chu kana seina hinla chu chu. Pasal pa ding chu numei nu kilah thei dan chu kana sei, kana le bul hin na. Ta chu nan sei tu tai. Ta chu, pasal pa hin alah ha. Cha pasal anei lou le alah lou. Eva numei nu hin, a inu bilha alut lut na hin le. Alah pei jing. Ama chu. Ti hin. Abang in hiche chu sex anei pet kho ahi na. Ti pa kho, sex akiti mat mat hon le. Ina seina dan a alah u ahi na. Chi jong chu hi mai thei na. Ya chu in bilha chu, a insung u ahung lut na ahile. Ama chu kao hi jing tina ina sei pouvin. Amani chu alup khom hon jan jan a chu na. Ya chu connection anei nei hon a chu. Hiche va chu kao soh ahitai ti khat chu. Ken jong kana ja in. Ati jong le, hiche kao thu ho hi, chapang hon aha ngai ding jong chu, ya, phatsah um tapon ajeh chu, mi jousen ahei mi la hitan. Hijong le, tua hiche ho hi ibola isei u ham itile, tahsan na hitabang ho chu ina nei uve. Na, ale hiche adih dia GMFDI chi hung kiha sei pa na hi, nom a da, nop le da um lou a isei. Analyze bol ngai ta chu na. Ya chu, hiche kao si ho hi nangin, hoiya kona hung kipan a, chuteng tale, kao si ho hi achi abu mong mong a um ham, um lou ham, hoiya kona hung kipan ham ti hi chomcha le sei thei ding ham? Hinge. Ipi hi dinga na ginchat nam? Hiti mo ti jong chu, ga sei thei um behseh poi kati na chu. Imit tah a imu a hi, iga het ahi lou jeh in na. Ahinla ihet thei sun u chu Bible a ivet na ahile. Bible a chu Pathen in ami sem chu Adam le Evi ahin. Adam le Evi chu asem jou a chu, it was very good ati chu, na. Kao si a chu asem le very good ti lou ding. Ahile mi phatah a asem a, chi lha chu tunia ihiu ahi. Ahinla, jua iga sei tahsa ma vang chu, vana vantil ho hop thum a hop khat Pathen douna chon ho chu, Pathen in amaho dinga mun aum tapoi tia probation phat apeh chu, ahin khokhal phat uva, vana kona deldoh ahung um ahi. Hiche vantil gilou ho chun, tunia hitabang na ho hi atoh ahin, achi mong chu umlou ding katahsan in na, Bible dungjuia chu. Chutile, mi kitom ho aum jin na. Hiche mi kitom ho khu mi hon ajat jat, thil jat jat in asuto hi. Ahinla chulai chu ipi ham superstition ahat lai hi na. Satan in thil hi akitoh toh dinga jong abol thei thil aum in na. Hijeh chun Satan kichepna sanga sang in eiho tahsan thei ding dan a eipui u ahiuvin, road map asem ahin na. Hiche a chu kaose ho chu eiho ginchat banga kitom a, hitabanga ibol le, hitabanga imat na hile na, ti ho chu ahin. Ale kaose mat teng uva hile, sasan ki ana mang jiuvin na. Hiche iti abol jiu ham nang het dan a? Ipi ti? Kei kaneo lai a chu kana mu kha in abol dan chu na. Ajeh chu kaon bol phat la dip lai na a chi sasan ki a kho ahe a lai he a oi ti da lai ham chu asuhto a he uva kiphung in na. Koi nahi ham? Nasei lou ahile kasut dih ding ahi tia kho sasan ki kho hi ma hi chu ti ja ma chu me. Hichang kisut nang kihe ding kiti. Oi jong oi pa ho vun, avun pa ho dinga van pai nang bailam di bou chu me. Ti ja ma me. Hichu tabanga chu hung kibol teng le, kihi jong le jou jou sei ngai ta chu, isei lou va le ta. Themkhat chu pat thua sei ngai ta chu. Pat thua sei ngai. Isei lou va ahile isei lou toh a chu themkhat an bol ji an la. Tekahna banga, gatong plier hoa, akeng khopi a che va, char saba bol va na. Kau kamane ti va na. Hitabanga mat uva, apenan, ne lha vo kahi poi ti lou, kilep ne ti va ha bol a bol uva na. Tabanga chu chat mo hi le la lha lha um ji ana, hitabanga chu um ji chu. Min hitabanga chu bol teng a, na pen pen dai bol teng le. Themkhat chu upai umlou mana chu sei ngai ta chu. Chu solution um theina dinga chu na, kilha ong theina dinga chu. Jou hi jong na pat na sei ji ngai chu. Ya chu, hichu a chan sei teng la tah tah hung kilou ji ta. Koite kho ham, koite ham ti le, koi lam kha chu na pat thu ngai ta chu. Ahilou khat jong chu amin na mo sei teng chu na. Chu um hi chu. Amin na het khat jong chu. Hichi lai te, hichi lai kho hichi pa hin mo ti thei ta chu. Nangma ni chu na ding ta chu na thu lou na dinga chu na. Hichi chu ahi. Hia chu Satan kichepna pa hi ol ol a, ipi ham, very sarcastic ahin, kichep dan pa hi. Hia chu, hoitah a ihet them ahile, imacha hilou ahi na. Hipa chu het them ding apoimo. Hichu ahi lhagao bu kichepna drama hi bou vin ahi. Ale, tulai video trending mama, hung viral mama khat chu ipi ham itile, chapang khat hi, hichi lai tah hi, ha sina kisipin, ha mena kimepin, ha sot kisotpin. Chi chapang nu chun adou lalen na. Ahinla ason ho chun, ipi ham, kau mat in amang uvin na. Adong uvin. Tabang chun ipi pi ham adong uvin na. Hichi hi, hitia kibol khu ipi ti nalah am? Hitia kibol hi, ipi mudan na, hichi kibol hung viral chungchang. Amaho chun athilha sanga akaose chu daldohna dinga abol u ahin na. Ami ho vang chun ahin doh theina dinga chu kilep ji, kilepna khat chu asem u ngai hi ahin. Alang khat a sei dinga, naote ho khat koktah a aga che le, aga kivetsah le, ama chu kaona bol jong ahipon, ahivang chun, amaho chun kau bol ahi tia, thilha bol ahi tia, sei banga cha hepi u ta chu. Kisei tak koi nahi ham tile, nasah behseh a chu, asei lou ahile, kasei lou ahile, aha he che che diu ahi jeh chun na. Amaho tahsan san di chun kamin che ahin, hichi lai ti ho kasei le, hichi in lha ve ti. Oh, okay. Chi chu ahi ahile, hitia kibol chu, tah adih tah sei dinga chu, Jesu min pan jing u jongle, by force a, thil khat chu boldoh di ti ahin na, torture hi chu, chi chu. Chua chu torture abol, torture akibol ahile chapang chun ipi ham khat chu seidoh ding chu agot tei di chu. Hia chu thu hung kiseidoh o, torture jeh a hung kiseidoh ahin na. Hia chapang khat ta kibol kisih chu iti nasah da ding ham na. Hichu nasah, ei jong na kisa di chu. Chuteng tah le chapang chun kichatna jong anei ding na, mentally a jong depress di chu. Hia chu hitabang dinmun ahi teng tah le alhoh hoi tah kichem lou di chu. Psychological effect um di chu. Hichu effect um teng le tah le chun ama chun hoilai ham khat chu angoh thei chu. Hichu tabang thil chu ahin. Hia chu thil kibol ho jouse hi ngoh tahsan san ding ahipoi na. Hin jong hita chu mi khat kibol ahile jat jat lengdoh jing hi ding ham na. Amaho keu kibol thei ding ham. Hia chu harassment. Mi che mihem khat abuse kibol thei bou vin ahi. Chu hi doctor la gapui uvin lang hile chu na, a treatment hoitah um ding ahi. Thilha vop bong bong aum in. Hiche thilha vop, thilha vop, thilhan abol jong chu aum nan ahi Satan na. Satan kichepna chu Bible khang a jong imu. Ahinla hiche deliverance ministry. hoitah a, mi khat chun Pathen henga taona hoitah a aman ahile, hichu chu pot thei ahi. Kei jong deliverance ministry a kou jiu chu la. Hichu hoilai ham a in ho na, thom gin ho, ajah ho, ahilou le, imu thei lou a umna ho, ikou jiu chu. Pathen jal a kache ji a na. Bible kasim uva, Jesu Christa kipehdohna ho, Jesu Christa thohgentheina ho, athina ho, athokitna ho, Bible chang ho le la ho kasah uva na. Tua chu hoitah a taona kiman ji le pha ji chu. Chuchu nan sei le kageldoh khat, hin sei tadi lang na, nasei ban nan lahpeh lang. Atah uva chu, Pune a ina um lai u, nang nai dong kei koi nai. Hichea kana um lai u chun ministry in akiche ji in. Divine worship phat kichai jou le khun lunch second in lunch neh jou jou le ministry in kache ji un loi te ho toh. Hichea kache nau amun chu airport lang ho hi in. Airport koma hi in. Ahile, a inkote chun, anu le apa te ho chun, hitabang boina anei jeh uva chu keiho chu eihil, keiho chu kache uvin, an ngol in taona mangin na. Kache uvin ahile, nangho nahung lhun ding kon u chun, in a kon hin mi khat apotdoh e. Mu vang kimu poi. Apotdoh. Ache husan gin na, chu akija e ti chu. Ahile keihon jong, tichun Pathen vahchoi la kahin sauvin, mi ijat ham, mi li, mi nga lang kahiuvin. Pathen vahchoi la kasauvin, tichun kilung kituh tan, kakituh tun taona kamang uvin. Hiche deliverance ministry, ti ding ham chu na. Ahile, chua hin, adoi u chu, a Pathen u chu, amahon sung langa akoi u hi e. Ipi insunga hi, ipi ham thil adihlou khat um hinte, katiuvin. Hijeh chun, kaga khol uva ahile, hiche a Pathen lim u chu, ivet le, tijat jat um jing chu. Ministry a kiche vang chu, Pathen lhagao a hat mit tah ho dinga chu, na, ajeh um tin hat lou jep dinga chu, ivet na jong le tija leu jing chu. Ahinla, Jesu Christa hatna sunga vaikon akijih chu. Keihon kasei u chu, hiche hi, hiche in a kona hi napaidoh diu ngai hi. Na, hiche insunga nakoi lai chanseuva boina natoh diu ahi. Ti chu kasei u, ahinla amaho chun, hiche paidoh theina tha, ipi ham, chu ngamlou hiuvin tin, apaidoh pouvin. Ahinla, keiho kache phat nule, hiche hi achau chu, hung ol ji, hung pha ji. Kache doh a kadalhah teng le, ana um ji ti tabang khat chun aum in na. Hiche ivetna hile, deliverance ministry kiti hi force a bol thei hilou pi. Tua mi kimana kihe a chu chu Pathen lekhabu theng ana kimu lou chu. Satan in na sa deu lou pi a. Ami pan bou. Ahile, Bible a ivet na Jesu leiset a len lai hiche ministry, deliverance ministry abol ho khu ivet le. Satan, amanu a kon chun hung potdoh in, amapa kon chun hung potdoh in atia, ahe a dalhah jing bou chu. Ami ho kon abol genthei lou pi chu na. Chuchu ivet na hile Pathen natoh kiti, tulai Pathen natoh hi aleng dan ham ipi tia tilou khat um a vang chu kamu e. Okay, kipa me. Very insightful. Ale, ivet na hile, deliverance ministry hi poimo tah ahin, ahinla, mi popo hin amo bol ngam ngam poi na. Mo bol thei poi. Mo bol ngam poi. Chu kipeh lhahna tahtah vang chu ngai hi. Hijeh chun, ahin vang hiche tabang hi aum teng ahile, as a pastor na, pastor khat hina chu responsibility inei u ahin. Hiche tabang um teng ahile, ki face pi ding ahi, mansa um diu ahin na. Hiche pa chu ahin. Ahinla, mun khat na tabang a ki um a, ministry khat kibol lai ta chu, hung kipolut jeng jung a, lhu jeng jung a, kinoda in the name of Jesus, lhagao mei a hal kiti ho hi. Chu hi, ivet na hile, Kol hon jong deliverance ministry nei chu Hindu hon jong. Hindu hon jong khun thilha nodoh jiu chu. Abung bu bu a toi a na, tabang a kithol louva. Ta chu, kithol louva na, tabang a chu hoilang khat a galuh doh ti. GMFDI a kimu ho tabang bang ho. Kol gam ho tampi Hindu hon abol chu. Midang dang jong abol chu na. Chu tabang chu ahin tin. Hijeh chun, adih tah chu GMFDI a kibol pa khu Hindu ho bol ho toh kikheh nom lou chu. Hiche pa chu ahin. Deliverance ministry kiti hi, tunia hi nang le kei jong Pathen isun ahile, mi khat, thilha vop khat jong chu taodam pi thei hi. Pathen loupina ding seileng khatvei hi, mi khat hi dammona nei tabang chun, kichatna ho nei jing, kisat jin tabang chun aum in. Ama hi, aumpi khat aum e, lhagao phalou in aumpi e ti pa chu. Akihet phat in counseling a, pastor hon bol uvin, tichun pastor evangelist ho le upa hon, Hoitah in taona vel vel in kamanpi u ahi na. Chuphat chun ama chu ahung phan ahi. Chu Pathen loupina dia kasei in. Hichu tabang ho chu ahin. Hia chu Pathen hin a formula koi ahi na. Hia chu ibol theina diu tha ipeh u ahi. Tunia pastor ho jong hi GMFDI ten amo sin mo ahin na. Hia chu pastor ho jong hin a testimony u kiseisa an lang hile. Hichu tabang thil ato. Ahile le, damlou ataopi, adam tampi um ding ahi na. Hiche pa chu ahi. Area chom chom a hi, experience chom chom hi tabang lampang ho hi, pastor evangelist hon experience anei soh kei ahi. Hitabang a chu pastor khat ihi ahile, in khat sah ding, leitol khat na itama chu kiphonna um sah ding, hiche tabang a chu bol soh kei ding tia la vang chu, hiche chu dihlou ahi na. Ahin vang, pastor chun atoh ding tampi um ahin. Hiche ho jong chu um phat dungjui a bol dinga pastor ho jouse hi ready sa um ahiuve. Ti pa chu ga het be ding in jong mipi ten het be diu jong dei um na. GMFDI muna hitabang kibolna ho hi ivet na hile, inampiu hi Pathen thu hi asutam tan. Na, YouTube la dung ho jong khu thudang ho sanga hi, GMFDI thu ho hi mi hon angei le lung na chim jo tan na. Ahile chun Pathen thu lampanga hi, Pathen thutah ngaina ding lampanga hi, ichan geiya kot akha ana mu am? Hiche hi atah uva sei dinga chu, nasatah a Pathen thutah hetna ding, ngaina dinga hi kot akha. Ajeh chu hitabanga suhdamna ho ipi ham khat ahin bol teng le, min atahsan le hi chu. Pathen thutah chu isei teng le, na kol thah a, ngainom lou. Thutah hi koiman angainom pon na. Alhangpi a sei dingin. Pathen thutah hi ana houlim tang, min na ngainompi hi ve. Ahivanga, ipi ham khat thil khat chu ga bol theina khat nei in lang mi mu thei dingin na. Hitabang bol thei chu nei le chun min chu an kou louvin mi hung jeng ve ta. Hitabang hi ahin. Ahinla Pathen thu hi thutah ahin. Hia chu Pathen thutah hi athutah banga ichepi a isei le mi muda kichang jing khat hi ahi. Ahinla hiche chu lhagao a dinga damna ahi. Lou jong khu akha ho khu ineh ahile aval hah vanga inatna kidampi ahi. Pathen thu jong thutah, Pathen thupeh thutah kiti ho hi angai hah, ajui hah. Ahivanga min, mi ngai nop nop ding, nuina ding ahin sei a, ahilou le thil khat ahin bol thei ahile, hiche dang chu thanbom a kibom kit ji ahi na. Hiche chu ahi a chu Pathen natoh kiti hi thil nom ahipon, kipeh lhah tahtah vang chu ngai. Okay. Ole, achaina dingin, kipah lheh jengin tunia thujat chom chom in seidoh uvin, a last na dingin, atopna dingin, inampiu hi Pathen in eingailu uve ti chu tahsan soh kei uvin. Inampi kiledoh diu hi dei soh kei uvin. Hia chu eima mimal, mi ve louvin eima joh, keima pha masa leng mi jong pha nante, tia la isah jiu pa khu eima le eima hi kisem pat ding ngaito hitin. Hiti chun thil umdan ho hi hoitah in veu hitin, thil hui nun dan ho hi phaten veu hitin, i Christianity u toh, i society u che dan, ijakai hi ve leu chun, adihlou tampi hi eima mimol in jong mudoh thei hita jeh a chu. Pathen lampi hi ipi ti hol diu ham, Pathen lung ipi ti hol diu ham, Bible a kile tilou chu lampi dang umlou ahi. Hia chu Pathen mite ho hi gotna ibola chang jiu ham iti ahile, Pathen thu a kona akihei mang ji teng uva ahile gotna chang jiu ahi. Tunia Pathen hin, tua ibolna pau hi, tua ibolnau hi ingailut jeh uva hahsat gentheina ho itosah u. Eiho a dinga thil phajo agon jong hi maithei hi. Tua pat kum 10 jouvin kinungvet hen lang hile, hitabang thil in ito hi, eiho a dinga atong tampi, aloh tampi, aphajo tampi in le mu maithei u ahi. Tu pettah vang chu naisah maithei u ahi. Hijeng jongle ilamkai ho diuvin hat tauvin tau hitin, chihna anei theina diu le Pathen ging puma vaihom theina din taona manpi utin. Hiti chun kidem, kiseiset, kimoh seiset ti ho hi bol pou hitin. Inampiu hung kitundohna dinga hi pan kila soh kei, aning ninga taona kiman soh kei hi. Hijeh chun tuni hin sopite ho jouse state inei pouvin, igenthei mama jeng uvin, ihahsatna ho jong address ibolna diu aumpoi. Hijeh a chu ipi ti mihem compete ibol diu ham, ipi ti competitive world a hi ilut diu ham tile, Pathen ihet diu amasapen a, chuteng tahle lekha ha sim a isim diu, hiche chu, hiche through a chu overcome ibol diu ahi. Hichun, i political lamkai ho akisuh poi tia hi, mo lunglhah jing a, ima jouse give up ding ahipoi. Nangma kipan in lang, Pathen hoitah in bel in lang, kisem phat le chun, hiche chun lampi khat ahin sem ding ahi. Nangma le nangma kitahsan phat in ti pa chu, ajona dinga kahin sei hin tin. Tuni kahoulimna lhon a, seikhel seival um a le Pathen le mipite hon nei ngaidam un lang. Hichan chu kahoulimna lhon tante. Kipa ume sir. Pathen phatthei naboh hen. Pathen phatthei.